izingqinambana ezithile apha ezifana naleyo ukuthi indoda ifune ukuvelela yona ngolawulo. Let's begin with the word of prayer. Masithandazele. Dear God who art in heaven, we thank you for the opportunity you give us once again to explore this behavior of toxic masculinity. We pray that you will be with us in this study again. We ask for your Holy Spirit to be upon us. Thank you for quiet times such as this, where we were able to sit down, come together in fellowship in this manner without being interrupted. We thank you for these tools you've given us in these last days, where we are able to connect using internet in this fashion. May you bless us as we continue with our study. We pray in the name of the Lord Jesus. Amen. Amen. Okay, so toxic masculinity, male domination. Thetha-ke toxic masculinity sivelele kakhulu indoda izenza ophezu kwabo bonke abantu ngolawulo. So a definition, I'm sorry. Just hold on, let me try to share this. I didn't share it. Can you please hold on for me? I just want to share this presentation with others here. Is it coming through there safely? All right. Okay, sorry for that. Sorry about that. Is it there? Okay, so just to remind us once again, what is toxic masculinity? Sasikhumbuza kwakhona okokuba yintoni i-toxic masculinity. Toxic masculinity refers to a full beliefs. Ngqokolela le yenkolo ezinobungozi. Tendencies, behaviors rooted in traditional male roles, but taken to an extreme.
imikhwa le esekwe kwizithethe inezinto ezithile ezinobungozi ezibonakala ke ziyinto eqhutywayo imihla ngemihla. Right. So yeah. So this is a dangerous idea of manliness perpetuates domination. Lento ke yobugangamela okanye yobugangamela bendoda eluluvo oluhanjiswayo okanye olubonakala lukhuthazwa luqhutyelwa phambili. Yes. So I just want to pick up from this that this domination, it's an important thing in this. Ndiyafuna ke into yoba siqaphele uba eyona nto ke emandla ekufuneka sithethe ngayo apha kokugonyamela okongamela umntu abe phezulu. Yeah, men want to dominate wherever they are. Amadoda afuna ukuvela ibe ngawo awongameleyo naphi na apho uhamba khona. And then you have homophobia, aggression. Sinale ntiyo ke khona kwabo bakwi-gender ngakumbi i-LGBTQ community nokusoloko ke umntu ebusweni ehlinile. And can be harmful to the mental health of all genders. Ingaba nobungozi ke engqondweni yazo zonke i-gender. It also can have serious social consequences, which is how it became known as toxic masculinity. Ingaba neziphumo ezibi ke kakhulu ekuhlaleni, yiyo le nto kusithiwa yi-toxic masculinity. Right. We also mentioned that it has 3 core values. Sivezile ke ukuthi ineziga ezintathu eme ngazo. Toughness, anti-femininity, and power. Ukuba sisigora okuthile nokungabi ngomfazi kwakunye namandla kufuneka umuntu abe nawo lawo. So yeah. So what I would like us to do now is to go back to history. Into endifuneka siyijonge ngoku kukuya kwimbali. Just to dig a little bit in history, just to see how women were treated by men in those societies. Siyojonga nje kwimbali yethu okokuba bebephathwa njani abantu abangamakhosikazi ekuhlaleni. Yeah, so we will do that. So we want to look at women talent. Sifuna ukujonga ke xa senza loo nto ngokujonga italente zamakhosikazi. How difficult it was as a woman to pursue your career or your talent in whatever talent you have. Jonga ubunzima umuntu wesifazane bejongene nabo ukukhulisa italente anayo noba yeyaluphi na uhlobo xa ifuna ukuzikhulisa. Since we say women talent buried. Njengoko sisithi italente zamakhosikazi zibekwe imiqobo zithintelwe. It reads, all too frequently, women composers in history have been made invisible by societal conventions and by unspoken gender bias. Ithi ke xesha elininzi imbali isinika ukuba amakhosikazi ebesoloko esenziwa abe yinto ngento zindibano zasekuhlaleni. Kukhona ukuxokelwa ngokwesini kwabo noba le nto ibingavezwa elibala ithethwa. But from key opportunities and educational chances, Bebethinteleka ke kwizitshixo ezithile zamathuba obomi nakwiimeko zokuzikhulisa ngokwezemfundo. female composers have firmly remained in the shadows of their male counterparts. Amakhosikazi okanye abasetyhini abangabaqambi oko
bevaleleke kuziphathamandla zabo ezingamadoda. Yeah, so if you're a female and you want to compose music, these are the difficulties you will have. We'll discuss them here. Sizawubheka ke ingxaki ebejongana nazo umuntu wesifazane ukuba ngabe ngumqambi unento afuna ukuyenza okanye unengoma afuna ukuyiveza. And most times it will be her male counterpart that will have to take. Umphetheyo okanye uzothi xa sekuphumelele kibe nguye ozothatha udumo. Yeah, so let's look at this person by the name of Clara Wieck Schumann. Akhe sijonge ke lo muntu ekuthiwa nguClara Wieck Schumann. She's a German pianist and composer. Umbethi piano ke waseJamani ukwanguye nomqambi. She says, I once thought that I possess creative talent. Ndikhe ndacingela ke okokuba ndinetalente emangalisayo utsho njalo. But I've given up this idea. Kodwa ngoku ndifikelele ekubeni ndilahle ithawula. A woman must not desire to compose. Not one has been able to do it. And why should I expect to? Bonakala ke into yokuthi umuntu wesifazane xa ndibheka imbali akekho okhe waba nalo mnqweno waphumelela. So mna ke ndicinga uba loo nto izawukwenzeka ngoba ndohluke ngani. So she's just telling us how she feels. And then now we are able to get a glimpse of what she went through in that time. Uyasivezela ke ubuhlungu abuvayo. Sifuna nje ke uba ngosibone ukuba ubomi bakhe bube namagingxigingxi njani ngelo xesha kule meko. Right, then we move on. Siyaqhuba ke. There's a person by the name of Judith Lister, Dutch painter. Ukhona ke omnye opendayo eDutch okuthiwa nguJudith Lister. Yes, umzobi. She's the first Dutch woman to be admitted to the Artists Guild. Ungokuqala ke owesifazane ukuba afake kuluhlu lwabapendi bodumo. Renowned in her time. Esaziwa ke dumile ngelakhe ixesha. Erased before her death in 1660. Uye wacinywa ke kolu luhlu ngaphambi koba afe kulaa nyaka ka-1660. Her work attributed to her husband. Umsebenzi wakhe ke waze wabhalwa phantsi kwegama lendoda yakhe. So you can just imagine, you've been in the Artists Guild, of which it was not easy. Nobona ke obunzima lo wesifazane usebenze nzima esenza lo msebenzi wobuzobi ongelulanga. But again, you are removed, you are erased, and all your work will be attributed to your husband. So usebenze nzima njalo ke nokuzifaka kolu luhlu kodwa kuphinde kuthiwe uyakhutshwa phantsi kwegama lakho uzawubhaliswa ngendoda yakho. Right, let's move on. Masiqhube ke. We have Nettie Stevens. Nanku uNettie Stevens. An American geneticist. Lona ke lo wenza imfuza uphando ngemfuza ze-DNA. Yes. Yes, leyo ba kulandwe imfuza into ezifana nabo DNA. Her experiments
on mealworms led to the discovery that sex was determined by chromosomes and not the environment. Uphando lwakhe, isifundo sakhe ebesenza ngezintshulube ke esezitshiwo luye lwaveza ukuba umntu xa ezalwa uzothatha esiphi isini kuxelwa yinto ekuthiwa zii-chromosomes, hayi ukuba uhlala okanye uzalelwe phi okanye uzawuzalelwa phi. Thomas Hunt Morgan is cited in textbooks as the discoverer of this fact. Kodwa sifumanisa into yoba kukhankanywa lo kwii-textbooks onguThomas ngongathi nguye owafumana olu lwazi. So just remember, we are dealing with this toxic masculinity. Khumbula ke sithetha ngobubi bale toxic masculinity. So I'm suggesting that it is from this that the men, they really want this domination. Yile nto ke ndibona ndisithi amadoda la abonakala nyhani eyifuna ngandlela zonke le nto yokuvelela ibe ngawagqamayo. As a result, women suffer. Ngenxa yaloo nto ke amakhosikazi eva bunzima. Then we have Rosalind Franklin. Nanku uRosalind Franklin, A British chemist and X-ray crystallographer. usokhemese kwakunye nomcwaningi we-X-ray. Her work led James Watson and Francis Crick to discover DNA. Umsebenzi wakhe uwenze wanceda aba asebebaliwe okokuba bakwazi ukwenza izifundo zabo zocwaningo nge-DNA. The two men won the Nobel Prize. Ngala madoda amabini ke kodwa la aye anikezwa wona isithaba indondo yokuhamba phambili. No mention of Rosalind Franklin. Akabanga sabalwa yena uRosalind Franklin. These two men are taking all the glory. Seyingala madoda amabini kuphela la bencedwa nguye ngoku athatha uzuko. Right. So this is just a few. There's a lot of these stories like this when you dig in history. Ziganeko nje ezizimbalwa endiza nazo kungenjalo maninzi kakhulu amabali xa ungangena nzulu phanda kwimbali. Nanku no-Evelyn Berizin. It says there would be no Microsoft Word, no Google Docs without Evelyn Berizin. Bebengekho uEvelyn Berizin ngeba asinayo lento esithi nguGoogle ngoku no-Microsoft Word. As the only woman in her office in 1951, Berizin was told to design a computer. Engowesifazane obekuphela obekhona eofisini ngo-1951, uBerizin kuthe makaqalise enze ikhompyutha. Without having ever seen one before, she did to great success. Engazange ebomini bakhe wayibona into ekuthiwa yikhompyutha, kodwa lo msebenzi wokuqala ikhompyutha wenze ngempumelelo. In 1969, she founded the Radactron Corporation. Ngo-1969 useka icorporation ekuthiwa yi-Radactron, a startup in Long Island and the first company dedicated to manufacturing and selling her computerized typewriters. inkampani ke yokuqala efumanekayo le nekwazileyo ukuba ithengise imishini yokuchwetheza esele inekhompyutha. Berizin called her machine the data secretary. uBerizin ke lo mshini ubiza ngokuthi i-data secretary, nobhala wokuqokolela ulwazi lwasemoyeni. And while it looked pretty different from the computers we know today, it was about the size of a small refrigerator with no screen. Ewe kona ke ibonakala yahluke injalo kwezi zangoku esizaziyo. Ngeliya xesha le yakhe yayisayizi yefriji encinci. It changed the game for secretaries by allowing them to edit, delete, cut, and paste text.
yawenza lula umsebenzi wosekretary ngokuba ibanike amathuba okuba bakwazi ukuba basuse, bacime, bancamathisele ulwazi ekhompyutheni. So we are just highlighting the fact that when you hear about Microsoft Word, Google Docs today, you don't hear about such names as these. Into esiyivezayo ke apha xa usowuva ngoku olu dumo lukhona loo Microsoft Word no-Google, awaveli la magama afana nalawa le nkosikazi esithetha ngayo namhlanje. Yeah, other names, males in particular, are the ones attributed for all this glory today. Amagama esingawabona evela ngamagama amadoda ibonakala ingawo aye awenza lo msebenzi ngempumelelo nikudumo xa siphulaphula namhlanje. Right. Let's hear about Grace Cooper. Anytime you type a command on your computer, you can thank programming pioneer Grace Hooper. UGrace Hooper ke nguyena uvela engumntu onocinga ngaye kuqala umbulele engqondweni yakho xa usenza umsebenzi wokuchwetheza ekhompyutheni. The mathematician and US Navy reserve officer began her computer science career when all programs were written in numerical form, numerical code. Lo ke nesekuthethwe ngaye apha uqalise umsebenzi wakhe wokwenza ukuchwetheza ngokwama lo soma mathematica usomanani besebenza ke kumkhosi wenza ke lo msebenzi wakhe ongowesifazane wenza lo msebenzi wokuba aveze ukubhalwa kwalamanani ngokwemeko yekhompyutha. Okay, Hooper realized that programming would be more accessible if people could code in their own language. Ufumaniseke uHooper into yokuba lo msebenzi we-programming unokuba lula kakhulu kokuba abantu bengawenza ngokuthi basebenzise ikhodi yakhe umuntu ngamnye ingolwimi lwakhe. He invented the first compiler in 1952. Waqalisa ke wenza isiqoqi esithile sokuqala ngo-1952. Ento ke le program beyenza ibiyeyokufundisa ii-computers ukuba zikwazi ukuthetha. It took some time for her colleagues to realize that she had succeeded. Wesifazane ke kumthathe ixesha elide okokuba abo asebenza nabo baqaphele baqonde okokuba uyenze le meko okanye lo msebenzi ngempumelelo. Nobody believed that. They told me computers could only do arithmetic. Akho mntu ke obendikholelwa itsho le nzwakazi. Abantu bebesazi into yokuba nje ikhompyutha into engayenza kuphela i-arithmetic. Yeah, so computers were using numbers before when they communicate. But now Grace Hooper will compile this language so that people will be able to use a computer using their own language now. Uqala ikhompyutha bezingabhali ngolwimi bezisebenzisa amanani kuphela. Yena ke uHooper lo wesifazane wayenza ikhompyutha into yokuba mayikwazi ngoku ukuthetha izinto isebenzise ulwimi lalowo mntu lowo oyiphetheyo alufunayo ulwimi olo. So these people, you don't hear about these people. Aba bantu awuvi ngabo abagqamanga kuthethwa ngabo. Computer language. Enze into ekuthiwa yi-COBOL computer. Used in business and government. Program yokuqala ke lesiyenziswayo akuqhutywa kurhulumente. During Hooper's long career with the Navy, during which she achieved the rank of Rear Admiral by special presidential appointment. Ngexesha ke uHooper eqhuba ke lo msebenzi wakhe
nangexesha esebenzela urhulumente phantsi kwezomkhosi. He was nicknamed Amazing Grace. Uye wanikwa ke eli gama lesiteketiso kwathiwa ngunceba emangalisayo. She took particular pride in teaching. Bewuthanda kakhulu ke umsebenzi wokufundisa. The most important thing I've accomplished, other than building the compiler, is training young people. Owona msebenzi ke omkhulu endiwuthandileyo nendikhe ndawenza ngaphandle kwale yekhompyutha ibe kukuqeqesha ndifundise abantu abatsha, uvakele isitsho. I keep track of them as they get older, and I stir them up at intervals so they don't forget to take chances. Ndisoloko ke ndibalandelela abantu abatsha njengoba bekhula, ndiqinisekisa ukuba into abazifundileyo zihleli naxa kunamathuba apho bengenzi into ndikunye nabo, utsho njalo. Yeah, so who would have thought Grace Hooper is involved in, or in any shape or form was involved in these programs we are using today? Bani ko bengayicinga into yoba ezi programs sezidume kangaka namhlanje zekhompyutha zize noGrace Hooper ongumntu wesifazane. So I'm just saying these are the stories that are buried by this male domination. Sitsho ke sithi ngamabali la odumo angcwatyiweyo ngamadoda kuba bengafuni bavele abesifazane benento abayenzileyo. Right. We have Patricia Bates. Nanku Patricia Bates. Since she entered the field of ophthalmology, Patricia Bates has been breaking new ground. Ungenile ke kulo msebenzi we-ophthalmology, oko ke eqwabulula imihlaba ezintsinde. Ophthalmology is dealing with eyes. I-ophthalmology ke ngumcwaningo, ngusobuchule oqhuba okanye ke obhekene namehlo. Yeah, something like that. She was the first Black person to serve as an ophthalmology resident at New York University. Ungokuqala ke wesifazane nontsundu okokuba ayekwenza ezi zifundo zakhe kwi-University yase-New York. And the first woman on staff at the Jules Stein Eye Institute. But most importantly, for this discussion, she was the first African-American female doctor to receive a patent. Ungokuqala ke ungokuqala ke bekhona phaya umfazi wokuqala osebenza kwesiya sibhedlela sezamehlo. Kodwa okukhona kubaluleke kakhulu okuqondene nesi sifundo esisenzayo sekokokuba ube ngokuqala ontsundu umfazi ukuba abe ngugqirha othe wafumana ke lento esithi patent ezomnceda ke okanye ke kwenjongo zokokuba aqhube kwezonyango. Yes, a patent is a license which you get when you have invented something. I-patent ke yi-license oyifumanayo xa kunento ethile oyiqalileyo wayibonisa yapasa uinventa ke ukuqala into kabutsha. That patent was for the laser phaco probe, a medical device she invented in 1981. Le patent ke yeyesixhobo esithile ekuthiwa yi-laser probe. Esi sixhobo ke asithe wasiqalisa ukusenza ngo-1981. That quickly and painlessly uses a laser to dissolve cataracts in the eye. Esi sixhobo siqale aze naso kuthiwa siyenza le nto ngokukhawuleza nangaphandle kwentlungu eyokunyibilikisa oluya ntwentwe lwenza inkungu emehlweni. Then irrigates and cleans the eye to make incisement lens quick and easy.
Ze ke esi sixhobo sisabe siyisusile le nkungu sikhawulezise silifumise iliso ngendlela efanelekileyo. Esi sixhobo silibuyisele iliso kwimeko yalo yangaphambili ngokukhawuleza. The laser phyco probe is now used internationally as a quick and safe way to prevent blindness due to cataracts. Le laser phyco probe iyasebenza ngokulihlabathi lonke jikelele njengeyona ndlela encedayo ukuthintela ukuvaleka amehlo umuntu angaboni naphakade. Ikwanceda nasekubeni olu ntwento lukhula oluvala amehlo uba lungakhuli. So who would have thought that these laser probes they used in hospitals, it's a black woman that invented this. Buke wayicinga wena into yoba le laser phyco probe esetyenziswayo ngoku ezibhedleleni yinto eyaqalwa ngowesifazane ontsundu. So such stories are not popular these days. Amabali anje ke angcwatyiwe awavezwanga kule mihla. So yeah, so we wanted to show, and we wanted also to dismantle this myth that women can't build. Into besizoyiveza ke besizofuna ukususa olulahlekiso lokokuba owesifazane akananto ebhadlileyo engcono angayenza. The only reason women can't be productive is because of patriarchy and how we've treated women as men. Inye into ebangela into bamakhosikazi angabonakali evelela enezinto ezinkulu angazenza kukuba ipatriarchy nendlela esibaphethe ngayo thina amadoda abesifazane sibenza okokuba bangabi nawo amathuba okuzikhulisa bavelele. So this shows that men and female, they are the same. They can do pretty much the same things. Bonisa nje lento ingqina futhi kwakhona kokuba amadoda nabafazi bayefana yaye bangakwazi ukwenza izinto ezinhle nezinkulu ngokufanayo. Right. Okay, let's fast forward a little bit. Masike siye phambili nje ke sitsibe. So we are at the RNC in July 2024 now. Siphaya ke kwi-RNC ngoJulayi unyaka ophelileyo 2024. As you will know, that as the messages are coming in, I think we are becoming comfortable now with identifying 2014 July as the beginning of a Sunday law. Ewe ke njengoba siziyazingena izifundo siyasikhula ngakumbi kwi-message siya ngoku siqina siba semandleni sithetha ngokungafihlisi nongoyiki ukuba sithi uJulayi ka-2024 kuqala kumiselwe i-Sunday law. Because this is at that Republican Party, Republican National Convention, where we begin, or where we see the beginning of the projection of where this Republican Party is taking us to. Siqala kanye pha ukubona kucace okokuba le party eyi-Republican izinto izawuzibeka phi na kanye kulomhla kaJulayi ka-2024. On your left, you have this person, Dana White. Isandla sakho sokhohlo ke njengoba ubhekile nansi laa ndoda ethiwa nguDana White. Dana White is a UFC CEO. UDana White ke uyi-CEO ye-UFC. So UFC is this mixed martial arts sports. UFC ke sisport ke se-mixed martial art. Yeah, it's a famous sport today. Sisport nje saziwa esidumileyo. We see Trump being introduced by Dana White at the RNC.
Sibona uTrump phaya xa esaziwa nguye lo Dana White kula RNC. So normally people will be introduced by their wives. Ixesha elininzi ke besazi into yoba umntu ufanele aziswe ngumkakhe. Like Barack Obama, most of the times he would be introduced by his wife Michelle Obama. Umzekelo uBarack Obama ixesha elininzi nje uye aziswe yinkosikazi yakhe uMichelle Obama. But here we see Trump being introduced by this figure, Dana White. Kodwa ngoku apha sibona uTrump esaziswa ngulo mntu onguDana White. So Dana White represent this toxic masculinity as it gets. uDana White ke ngokungathandabuzekiyo umele the toxic masculinity. Because of that sport, if Am I the only one who can hear Uladi? Yeah, he's kicked out. Oh, okay. okay. Am I still audible there? Sorry for the. Am I audible? Yes. You can All right, put your thanks. screen again, it's gone. Okay. It's blank now. Okay, so as we've said, on the right we have Hulk Hogan, this WWE wrestler. Njengoba sesitshilo ke ngasekunene sinale ndoda yezomdlalo we-wrestling eseyibiziwe ke ngegama layo. As his famous entry of tearing a t-shirt to hype the crowd. Nanku ke engena esenza oluya dumo xa engena azula ke laa t-shirt etsala umdla wabantu abebekhona phaya. So that was the theme of the message of this RNC, highlighting this toxic masculinity. Ena nto ke siyibonayo apha i-theme ihamba phambili kukuvezwa kuphakanyiswa le toxic masculinity. So these are the people Trump has surrounded himself with. Ngabo ke abantu aba uTrump abangabalandeli bakhe. This is the face of the Republican Party. Ngabo abantu abakufutshane naye uTrump
kunjalo nje ngabo abaveza okokuba i-Republican Party le imi njani. So you will know that Elder Terry will talk about the image being set up in July 2024. Khumbule ke Elder Terry usibonisile into yokuba isithombe sesemiswa ngoJuly 2024. So it's interesting to note that even in the news media, they are using the same language. Wenza umdla ke ukubonisa ukuthi naxa kuthethwa phaya ezindabeni nakwiindawo zonke zonxibelelwano ulwimi lolu lufanayo. For example, it says Trump family reshapes Republican Party in its own image. Umzekelo kuthiwa phaya uTrump uyakha kabusha uyibumba kabutsha indlela ebonakala ngayo i-Republican Party ubuyona. And NBC News says Trump has made the GOP in his own image. It's costing them. Ithi ke elinye iqonga lonxibelelwano lona uTrump uphinde wayakha kabutsha i-GOP isithombe sayo yaye ke loo nto iyabaxabisa idla kubo. That was in 2018 when they said it, but the New York Times says a party now molded in Trump's image prepares for a coronation. Sivile ke le nto phaya kweziyandaba isithi iqela ngoku libunjiwe ngomfanekiso kaTrump lilungiselela coronation. Washington Post says Trump remade the GOP in his image and its platform in his words. Ithi ke yona leliya iqonga lonxibelelwano uTrump uphinde wayibumba kwakhona i-GOP ngokomfanekiso wakhe yaye iqonga layo lingamazwi akhe. So yeah, we were just trying to show that even the language which is used by the media resemble the same language we use when we talk about this image being set up in July. Sicacisa ke ngoku into ukuthi kwa ulwimi ukubetha kwalo olusetyenziswayo xa kuthethwa ngoTrump luyangqina into kokuba kumiswe umfanekiso kaTrump ngoJuly 2024. Yeah, so what we are trying to do now in this study, we want to look for this masculinity, toxic masculinity in the politics, particularly in America. Sifuna ke ngokujonga le toxic masculinity esithetha ngayo ikwi-politics kwezopolitiko ngakumbi phaya e-United States of America. Because whatever toxic masculinity is, so be sure Trump is going to be the embodiment of this toxic masculinity we are talking about. Khumbule ke nakanjani xa sithetha nge-toxic masculinity sithetha ngoba uTrump ekho apho eyimisa le toxic masculinity. Yeah, because as we are talking about the message of equality today, so we know this issue is becoming an issue. It is important. Njengoko ke sithetha ngomyalezo we-equality lo mba ke ubonakala ungumba obalulekileyo okufuneka ke siwujonge ngamehlo. Yes, so as we are saying, whatever you can think of when you think about patriarchy, Trump is the best of it. Njengoba sesitshilo ke xa ucinga nge-patriarchy oyena mntu ke oyicacisa ibe selibala nguTrump. So there are these words. Let's familiarize ourselves with these words. Makhe siziqhelanise ke sizijwayeze la mazwi. Words like woke or stay woke. Ukuthetha ke okufana nokuthi
hlala uthe qwa okanye woke. This is a term that is used today. Igama ke eli ke lisetyenziswayo kwezi ntsuku. Let's try to understand it. Makhe sizame ukuliqonda ke uba lithetha ukuthini. Woke is an adjective derived from African American English used since the 1930s. Eli gama ke ligama elisisichazi elisuka kwi-English yaseAmerica kodwa eyaba bantu bebesuka eAfrika. Liqale ke ukusetyenziswa kakhulu kwiminyaka ye-1930s. Or earlier to refer to awareness of racial prejudice and discrimination. Mhlawumbi ke sisenokutsho sisithi belikho kwangaphambili kodwa ke belisoloko lisetyenziselwa ukucacisa nokuqwashisa okokuba qaphela malunga nabantu abanentiyo abanayo ngakuwe nokukuchasa. Often in the construction, stay woke. Ngakumbi ke xa kukhona mhlawumbi izakhiwo ezithile kuthiwa ke stay woke, hlala uthe woke. The term acquired political connotation by the 1970s and gained further popularity in the 2010s with the hashtag Stay Woke. Eli gama ke liye laya liba nokwaziwa nokusetyenziswa kakhulu ebantwini ngakukwezopolitiko phaya kwiminyaka yo-1970 lazaka lafumana udumo nokubonakala lithandwa. Yeah, so Ngo-2010. So this word, as we have seen here, is the word which describes this awareness, right? This awareness of racial prejudices and discrimination. Eli gama ke lisetyenziswe njengoba sisisiva kakhulu kuthiwa hey qaphela ungazibhaqiseli ulixhoba lokucalucalulwa okanye lokuthiywa. Yeah, so it's a good term, what I'm trying to say. Into esiyizamayo kuyiveza ke ukuthi ligama eli elihle liqwashisayo. Right. Let's move on. Let's familiarize ourselves with this word, gaslighting. Masiqhubeke ke sijonge elilandelayo elithi gaslighting. Psychological manipulation of a person using over an extended period, usually over an extended period of time, that causes the victim to question the validity of their own thoughts. Ugaslighter ke ilameko yokuba lo ongumxhaphazi amngene engqondweni lo olixhoba amenze ade azithandabuze okokuba le nto bendiyikhalazela iyiyo nyhani na. Right. Perception of reality or memories and typically leads to confusion. Ngandlela ithile udida umqondo lo olixhoba emenza into yokokuba ezinto amane ezikhumbula nezinyani ke zimane ziba nokumbhidisa okuthile kwaye nalo olixhoba. Right. So remember, I'm psychologically manipulating you in such a way that you will end up having loss of confidence and self-esteem. Khumbule ke njengoba ndikuxhaphaza ndisebenza ingqondo le ukwenzela into yoba ude ube nokudideka apha emqondweni uphethe nawe unokungaziqondi kakuhle uba ungumntu manyhani na, unokungabi nako nokuzithemba. You end up having uncertainty of one's emotional or mental stability. Ude ube kwimeko uba uzikhalazele ungaziqondi uba nithi ndime kakuhle apha engqondweni okanye mhlawumbi ndim lo uzibaxa izinto uzibona izinto ngendlela engasiyiyo. And you may end up depending on the perpetrator. Uphethe sele usithi hayi ingathi wena mntu onengqondo apha ebhetele esebenza ngcono ngulo ongumxhaphazi kunam. Yeah, so basically gaslighting, I'm psychologically manipulating you in such a way that you may even doubt your reasoning.
Ngamanye amazwi ke i-gaslighting yimeko yento yoba ndisoloko ndikuhlalele ngokukujija ingqondo ude ungasaziqondi kakuhle uba ngumntu ube nokudideka umqondo. Remember, it says this is usually done over an extended period of time. Khumbuleke uba le nto yinto eqhubekayo isenziwa, ayivele yenziwe usuku olunye igqitywe, iyaqhubeka usetyenzwa ingqondo. So what we want to do here, we are trying to understand how this toxic masculinity works. Into esifuna ukuyijonga apha nesifuna ukuyibona kukuba le toxic masculinity isebenza kanjani. We're going to be using Donald Trump and his administration now to view this fact. Sizawuthatha ke ngoku uDonald Trump kunye noburhulumente bakhe xa sijongisisa lo mba. Because we've said Donald Trump is the champion of this toxic masculinity. Sesitshilo ke sathi uDonald Trump yintshatsheli kule nto yale toxic masculinity. Or is the embodiment of this, or is the image of this. Okanye ke singatsho sithi ungumfanekiso wayo, uyimele le toxic masculinity. This is his strategy. These are his tactics. Bubuchule ke namaqhinga wakhe awasebenzisayo awaphilayo. Yeah, so it will become clear now when we try to understand this gaslighting, because this is what Donald Trump is doing, gaslighting. Izawucaca kakhulu ke njengoba siyasithetha ngoba uDonald Trump yeyona nto kayisebenzisayo le nto esithi xa siyibiza yi-gaslighting. Remember, we talked about woke. Khumbula ke sithethe ngo-woke. And we said this is a good thing. This is when people, especially African American, were aware of these racial discriminations. Khumbule ke uba sithele igama elihle eli ngoba belisetyenziswa kakhulu ngaba abantu base-Amerika bebesuka e-Afrika belisebenzisela ukuqwashisana malunga ne-discrimination okanye nokucalucalulwa. But if I'm gaslighting you, I can manipulate you psychologically, and you may end up thinking woke or staying woke is a bad thing. Kodwa xa ndikugaslighter ndikusebenza ingqondo le, ndiyayijija ingqondo ude kangaba ungathi ufikelele kwindawo kwizinga lokucinga into yoba kwale nto ethi woke yinto embi xa ndikuqwashisa ndisithi woke. Because I keep repeating this thing, and I keep repeating this over a period of time, and you may even think, maybe you may even have to rethink your stand on this. Ngoba le nto ndiyaqhubeka ndiyifaka apha engqondweni kuwe ndiyiphinda-phinda. So ngade ube kwimeko yokuthi xa uhleli wedwa uyicingisise le nto uzibone into yoba xa uzihlola ingathi ndim lo ophazamayo nangumntu ocorrect. Let's talk about DEI. Akhe siyeke kule engu-DEI. In the United States, diversity, equity, and inclusion are organizational frameworks that seeks to promote the fair treatment and full participation of all people. Phaa eAmerica ke u-DEI umele kwiyantlukwano ukulingana. Makulinganwe wonke umuntu abandakanywe ngoku kanye sizizintlu ezahlukahlukeneyo. Le nto ke yindlela ethile yequmrhu ekusetyenzwa ngayo eAmerica elungiselelwe okokuba wonke umntu makatrithwe ngendlela efanayo, enikwa amathuba alinganayo ekwenzeni izinto. Particularly groups who have historically been underrepresented or subject to discrimination based on identity or disability. Le nto ke ibhekelela kakhulu okokuba makubonelelwe abo kwithuba elingaphambili bebesoloko bejongelwe phantsi becalucalulwa ngenxa yezimo ezithile ezifana nokukhubazeka nokuthi bangobani bona basuka phi. So DEI programs are good programs. I-DEI program ke zii-programs ezintle. Yeah,
similar like we have here in South Africa when we talk about affirmative action. Iyafana ke naleyo ba apha eSouth Africa sithethe nge-affirmative action yokubonelwa kwabo besoloko behlelekile kurhulumente we-apartheid. So this is a good thing. We should cheer for this. All of us, we should welcome this. Into entle le DEI bekumele uba ke sonke siyayilangazelela siyivuyela. But Donald Trump, because he's gaslighting you, is gonna come in and twist this whole thing. Donald Trump ke ngoba usebenzisa laa nto bezesiyitshilo sathi gaslighting, uzawuza nale DEI ayijije ukuyibeka. And make people believe DEI is a bad thing. Enze abantu ingqondo zabo ukuba mazide zicinge ukuba i-DEI yinto embi. So he has managed to do that. His followers believe now DEI it's a bad thing for America. Yenzile ke loo nto ngempumelelo kangangoba babalandeli bakhe sithetha nje banenkolo ethi i-DEI yinto embi. Because they are saying DEI is oppressive to white people. Ngoba ngoku bathi i-DEI izocinezela idlelelela indlala abamhlophe. And this is reverse discrimination. Uthi ke lucalucalulo ngoku olu olujikiweyo lwabhekiswa kwabamhlophe. So if you think about it, so DEI, we are saying we want to make sure those previously disadvantaged people, we want to make sure everyone is represented equally, right? Ewe ke nyhani nawe xa unoyicingisisa ngoku kuthiwa aba bebehlelelekile bengajongelwanga ntweni kwixesha elingaphambili kuba sifuna ukulungisa izinto, sifuna ke ngobanikwa amathuba nabo ngokufanayo nabamhlophe. And Donald Trump will come in and say, no, this is white oppression. Iyafika Donald Trump uthi hayi yabona ke yeyona ngcinezelo yabamhlophe yile yale DEI. Right, and many people believe him when he says these things. Uthi ke baninzi abamkholelwayo xa ithetha le nto. So he uses words like this. These are the remarks of Donald Trump now in the joint session for March 2025. Qha kuMarch 2025 ngoku sizocaphula amazwi akhe uDonald Trump ethetha kwi-joint session. A joint session is a very important gathering in America. I-joint session ke yindibano ebaluleke kakhulu phaya eAmerica. Congress is there, the judges are there, all these dignitaries are all there. It's a very important speech. Ikumgangatho ophezulu kakhulu ke le ntetho azawuyenza ngoba kukhona iCongress phaya ngeliya xa sisenza le ntetho nee-judges khona nazo zonke iziphathamandla ezihamba phambili eAmerica. And Donald Trump says, we've ended the tyranny of so-called diversity, equity, and inclusion policies all across the entire federal government. Uthi ke siphelisile inkohlakalo eziswa yi-DEI kurhulumente ephela. And indeed, the private sector and our military and our country will be woke no longer. Uthi ke kulamasebe asele wabalile kwezomkhosi naseburhulumenteni ngokubanzi i-DEI iphelile yaye ilizwe lethu alisobe libe woke. So yeah, so if you're listening to this, really something is wrong here if when he says these things, right? Yani ke xa uyiphulaphule ininzi into engahambi kakuhle kule ntetho yakhe nje xa ungakuyiphulaphulisisi. Because we've said woke is a good thing. Sesitshilo sathi woke akho nto imbi ngaye usiqwashisa. DEI is a good thing, right? Ne-DEI into elungileyo. But Donald Trump calls it a tyranny. Uthi yena uDonald Trump Cruel and oppressive. into ekhohlakeleyo yomcinezeli. Yeah, tyranny is when the government is cruel and oppressive against you. Urhulumente osebizwe olo hlobo ngulo olawula ngesandla sentsimbi. So Donald Trump says DEI, white people were under tyranny. Uthi uDonald Trump kule DEI
abantu abamhlophe bephansi kwengcinezelo eyake yaphezulu. So we are just making an example of this gaslighting. Siveza nje ke ngoku apha umzekelo wale nto besithetha ngayo yale gaslighting yokujijwa ingqondo. Right. Let's move on. Masiqhube. So Donald Trump, the candidate, okay, first we're going to talk about this policy now. He has signed this policy called Keeping Men Out of Women's Sports. Sifuna ngokusijonga le policy ayisayinileyo ethi ukukhutshwa kwamadoda angabi nanto yakwenza nemidlalo yabesifazane. Remember we talked about gaslighting, right? Ukhumbule ke sithetha nge-gaslighting apha ukujija ingqondo. We are psychologically manipulating you. So, yes. Singena engqondweni, sikujija ingqondo wenzele ingqondo yakhe ibe yile nto esifuna ibe yiyo. So when we say keeping men out of women's sports, Xa sisithi amadoda siyawakhupha kwimidlalo yabesifazane. surely, you know, if you're not thinking through this, I mean, you would think this is a good thing. We're keeping men out of women's sport. Ewe ke xa ungengomuntu oqiqayo ungacinga uba le nto yinto entle leyo uba amadoda makakhutshwe emidlalweni yabafazi. Right? But we know these are not men Donald Trump is talking about. Sikhumbule ke siyazi ayingomadoda la thetha ngawo uDonald Trump. So he is discriminating certain people, certain genders. Siyamazi ke ukuthi ucalucalula igender ezithile khona igender angazifuniyo. But this is a messaging. This is how gaslighting works, because you need to message this in such a way that it favors your agenda. Ewe ke ukhumbule ke xa sisithi kuthethwa nge-gaslighting funeka ube nobuchule bokuyithetha le nto kwenzele into yoba le nto ufuna yenzeke ngendlela ephucukileyo. So Donald Trump, the candidate, pledged to get transgender insanity. Okay, this is his pledge, to get the transgender insanity the hell out of our schools. Nansi ke ipledge yakhe isifungo anaso uDonald Trump njengecandidate njengomuntu ozongenela ukhetho. Uthi enye into endifungela yona kuba abantu abakwi-transgender bakukhuphe bayele kude babona uba bawulahlile esihogweni phi ezikolweni zethu. Yeah, and keep men out of women's sports. Sibakhuphe amadoda baphume kwimidlalo yabesifazane. Trump issued an executive order on the day his second term began that called for restoring biological truth to the federal government. Ngosuku lwakhe lokungena kwakhe kwi-second term uDonald Trump ufaka phaya kwi-executive order ebimemelela okokuba makhe kubuyiselwe izinto kwimveli yazo ebiological ngokutsho kwakhe eyinyani. Phaya ke ijonge loo nto ukwenzeka kwayo phaya eburhulumenteni. Yeah, and sign another on Wednesday titled Keeping Men Out of Women's Sport. Phinda futhi ngolwesithathu kwa olo wasayina enye i-order ethi amadoda makakhutshwe kwimidlalo yabafazi. So just listen to the messaging of Donald Trump. He's very good in what he's doing. Phulaphula kakuhle ke Donald Trump unobuchule kakhulu kwinto ayenzayo. As he says, he's restoring biological truth. Uyamva ke ukuthi uthi ufuna ukubuyisela izinto kwimveli indlela umzimba owenza izinto ngayo. Inyaniso. So if you're not careful, Donald Trump's messagings will sweep you away. Bangaba kawuqapheli le miyalezo yakhe iyawukumka nengqondo yakho. Right. So this is the beginnings of his administration. Indlela ke unyawo lwakhe lokuqala xa eqalisa ulawulo lwakhe. So this is Fagan
this is Fagan on the left, apparently fired for excessive DI focus, among other things. Nankuya uFagan umfanekiso wakhe phaya oye nje wagxothwa ngenxa yento yoba kuthiwa unakene kakhulu nendaba ye-DI phakathi ke kwezizathu ezibekiweyo begxothelwa zona. Remember, we are talking about toxic masculinity, and toxic masculinity is about male domination. Khumbule ke into yoba sithe xa sithetha nge-toxic masculinity sathi eyona nto ibonakala ingamandla kwi-toxic masculinity yindoda ifuna ukuziveza into yoba ulawulo lukuyo. So Trump's main first agenda is to fire powerful women. Indawo nje ayibona ukuthi uTrump izamnceda xa isebenza imnika amandla makaqale ngokususa laba abafazi ababonakala bengathi banamandla bazamhlupha. So this is in Washington, January 1st. The Trump administration has fired U.S. Coast Guard Commandant Admiral Linda Lee Fagan. Nantsiya ke le nto yenzekile eWashington ngoJanuwari ngomhla ka-21 into yoba uburhulumente bukaTrump bumgxothile owase-US okwi-Coast Guard uCommandant uLinda Lee Fagan. The first female uniform leader of an armed forces branch, the Department of Homeland Security said on Tuesday. Lona ke uLinda ube ngokuqala owesifazane ukulida female uniformed uniformed. Oh, oqala obebhekelene ke nomfaniswano kwezezixhobo e-US. Yeah, so the first person Donald fires is a woman. Umuntu oqala ke sifumana uba apha uDonald Trump uyamgxotha ngumfazi. Because the belief there is women are not competent. Kaloku inkolo yakhe yeyoba abafazi akukho yabo. And he says you are a DI hire. Uthi yena vele uqashwe ngaphansi kwe-DI. So Trump says employments must be based upon merit, not upon DI. Uthi ke uTrump makuqashwe umuntu ngokugqama kwakhe ngokufunda okuthile hayi ngendaba yokuthi kuzobheka ukuthi isimo sangaphambili sakhe besibhekelwe phansi kanjani njengoba i-DI isitsho. So this is what they put out there. They are saying we're going to hire people based upon merits. Uthi ke sizawubaqasha abantu ngokuthi bamqenkqeza phambili kanjani ngokufunda nangendlela abanezakhono ezithile eziveleleyo kwabanye. So but we know this is an agenda. It's a lie. Siyayazi ke uba injongo nje ethile le yabo efihliweyo enobuxoki. And now note that even this term DI, it has become an insult these days. Khumbule ke into yoba mvanje le nto ethi DI seyiphele yavela ngathi sisenyeliso nesithuko. If I say to you, you are a DI hire, this is a slang actually. Xa ngoku ndifika phaya ndisithi uyi-DI ngumqashwa we-DI seyinesiphoxo nesenyeliso loo nto. Because I'm meaning you are not competent, you are not qualified. You are just put there because of whatever, your gender or maybe your color. So you don't even qualify. Ngoba ngoku ihamba nento ethi xa ndisithi uqashwe i-DI uqashwe ungamelanga ufanele ungena apha ungafundanga ungawufanelanga lo msebenzi wenzelwe nje ifavor ngenxa yemeko yakho ethile yangaphambili ngaphandle kokuba ufanele kodwa umsebenzi lowo. So this is the messaging Trump is sending out there, that all these people, they are not competent. They are just there because of DI. Uthi ke ngoTrump kugcwalise lo myalezo ukuthi bonke abantu baqashwe i-DI abazi kwamsebenzi bafakwe nje kuba besizelwa ngenxa ye-DI. But let's look at this carefully. Ake siyijonge le nto ke kakuhle ngocophelelo. We're going to use Lisa Mary Franchetti. Ake sisebenzise ke uLisa Mary Franchetti.
Lisa Mary Franchetti, born 25 April 1964, is a United States Navy admiral. Yena ke uzalwe ngoMeyi usebenzela ke phaya umkhosi wase-America ezalwe ngo-1964. So Franchetti is fired again as well. Nanku naye uFranchetti uyagxothwa. So let's try to understand who Franchetti is. Ake sijonge ukuba ngubani lo Franchetti. Navy admiral who served as a 33rd chief of the naval operations. Phaya emkhosini kweziya zikhundla ziphezulu zapha ungowe-33 enika inkonzo engenachaphaza. Franchetti is chief of naval operations. This is the top chief you will get in the Navy. Umphathi mkhosi oyena wavelela nguyena ophezulu kakhulu phaya Right. kumkhosi wasemanzini. I won't read everything, but I will just highlight some things here. She was the first woman to be chief of naval operations. Andizuyifunda yonke into kodwa ndizawukhangela nje indawana ezithile ezimbalwa. Sibheka nje ukuthi ube ngokuqala engumphathi mkhosi phaya kulo mkhosi wasemanzini. First woman to serve on the Joint Chiefs of Staff. Ube ngumfazi wokuqala okokuba abekho esebenza kwi-Chief of Staff. We just want to look at her qualifications. Make sijonge ke ukufunda kwakhe. Right. So she's been a vice chief of naval operations. Okokuqala nje ubekhe wangumsekela mphathi mkhosi kwezamanzi. As a surface war officer, Franchetti previously served as a director for strategy, plans, policy of the Joint Staff. Kule mkhosi ke ongomnye bekhe wasebenza phaya engudirector kwezobuchwepheshe nezocwaningo ngokwasezingqondweni. So when we talk about the Joint Staff, we talk about those generals or those people who are advising the president. Usebenza ke kwi-Joint Staff, i-Joint Staff ke ila mkhosi okanye lela qumrhu elicebisa upresident. So she's not a small thing. She's up there. Akangomntukazana nje, ngumuntu lo weqoqo eliphezulu. And she spent 40 years in the military service. Ukwachithe iminyaka engapha kwi-40 kwezomkhosi. Half of that she spent at the sea, in the sea. Njembe semkhosini le minyaka eyi-40, eyi-20 kule eyi-40 ube kumkhosi wasemanzini. Doing operations. Ephethe ke pha ubungqondongqondo. So she's also been a commander of the United States 6 groups. Beyinkumanda kananja. 6 fleet, sorry. Inkumanda ke ekhokhele la mkhosi kuthiwa yi-6 fleet eAmerica. Then she's also commanded a career strike groups. Ukwa yi-commander kwi-career strike groups. Just to give you, I want to spend time on this because I want us to learn something from this. Ndiyafuna ke sithi ukuhlala apha ngoba khona into endifuna siyifunde kule ndawo. Just to give a picture. So this is Lisa Franchetti. Thetha ke ngoLisa Franchetti. When it talks about you are a commander of a warship. So this is a ship, and just imagine the level of responsibility it is required to command such a ship. Make siqonde kakuhle lento. Ukhomanda wenqanawa yomkhosi ayonto encinane, ngumsebenzi lo weqondo eliphezulu. Because Franchetti went every rank up until to the top. Yindawo le esisicoco esiphezulu. Akafikanga nje kuyo, usuka kumanqonqo asezantsi okukhokhela xa ifika apha, isicoco esiphezulu esi. So this is a base in North Korea.
she was a commander once of Nan- this base. Leke sivezileyo ngoku indawo yomkhosi eKorea. Yes, in Yeah. Korea eKorea. Peninsula, yes. Yes, eKorea apho ke bekwayikhomanda khona kwayena. So again, I'm just showing the responsibility you have when you command such a place. Yakubonisa ke kwakhona ukuthi xa ungukhomanda wento womgangatho ongaka okokuba ungubani. So this is a carrier. When we talk about a carrier, we talk about this kind of a ship. Xa sithetha ke nge-career sithetha ngolu hlobo lenqanawa ke. So you can imagine if you are a commander of this ship, what level of responsibility you have here. Unoyicinga ke into yoba xa ungukhomanda wenqanawa yomkhosi enje okokuba lingakanani izinga lokuphatha okanye lesikhundla okuso kuba phezulu. You remember we talked about carrier strike groups. Khumbule ke sithethe nge-career strike groups. You are no longer commanding a carrier or a ship now, you are commanding the whole group. Khumbule ngoku into yoba xa sowukwi-career strike groups seyizii-groups zee-careers ezininzi ayo-career enye. So this is Franketi. She's been in all these groups. She's a chief now. Sithetha ngofranketi ke bekhewa kuyo nale igroup ezi groups sithetha ngazo ngoku uyi-chief. And then Donald Trump comes in and fires her and says, we cannot trust her, what is this? Her competence. Nanko uDonald Trump ke ngoku efika ethi hayi hamba wena goduka akho nto endiyithembileyo ongazuyenza ebhadlileyo. And she's a 4-star general. That is something else again. Kwakhona ukwayi-general ekuthiwa yi-4-star general yenye isikhundla esiphezulu neso. All right. Franketi. So what we want to show that Trump is coming now and is going to bully women, is firing these women, accusing them of DEI. Into esiyiveza ke apha sithi nangu Trump uyafika. Ufika aqonde into kuthiwa ungqala kwabafazi abagxothe ebatyhola ngokuthi hayi nina nize nje ngegreyvi ye-DEI. In other words, you are not competent. Ngamanye amazwi uTrump uthi ndiyanazi uba aningenanga kwezi zikhundla ngoba nizazi. Right. Now on the left we have Charles Q. Brown Jr. Nakuya phaya ke sino-Charles Q. Brown Jr. ngasekhohlo, And then on the right we have Dan Kane. ngaserayithi sino-Dan Kane. Charles Q. Brown is one of the people who were fired just after Franketi. Emva kwaFranketi ke kulandeliswe ngaye ke uCharles Q. Brown ugxothwa. So Brown is a 4-star general. uBrown ke uyi-4-star general. Okay, let's listen to the story. However, Kane's nomination is unconventional due to the following reasons. Uthi ke noko kunjalo Because now Trump is going to fire Charles Brown and replace him with Dan Kane. nanku ke ngoku uTrump ugxotha uBrown uvala isithuba sakhe ngo-Dan Kane. So he's replacing a DEI hire with a competent person, according to Trump, right? Ngokokwakhe ke uTrump ndinguTrump ndikhupha umuntu oqashwe yi-DEI onguBrown ndifaka uDan Kane. So he is a retired lieutenant. This Dan Kane now is a retired lieutenant general and has not served as a 4-star general or admiral. Naxa ke uKeynes lo eqashiwe nansi ke into amazwi ahamba nangokuqasha kwakhe is unconventional. So Donald Trump is gonna get someone who is retired from home. uDonald Trump ke uyolanda ke umuntu osele ezihlalele ekhaya edla umhlala phansi. And replace Charles Brown, who is a 4-star. Athathe ke uKane lo evala ngaye isithuba somuntu obeyi-4-star general. This Dan Kane is not, he doesn't have a 4-star, right? uDan Kane yena akanaso isicoco sokuba yi-4-star. So
as it says, which is typically a requirement for the position. Into ke siyaziyo ukuthi ke kuvamise ukuba ibe yiyona sidingo sale position. But now there's a problem because to serve in replacement of Charles Brown, you must be a 4-star. Ikhona ke ingxaki ngoba xa kufuneka kungene umuntu endaweni kaBrown, kufuneka kungene umuntu naye okwi-4-star. But Dan Kane doesn't qualify. This is what we want to show here. So ngoku into esiyibonayo apha ukuthi kwayena uDan Kane akaqualify. You can see when you see Charles Brown on his shoulders, you have the stars there. On Dan Kane, there's nothing on his shoulders, right? Siyabona ke mahlombe emagxeni wakhe ukuthi akunazitazi pha kwezika Kane ibhatyi, kodwa kweli kaBrown ibhatyi siyazibona ezi stars. But Trump wants to put him anyway Kodwa ke noba kunjalo uTrump yena uthi ndihle ndizomfaka because he's a white male, right? ngoba ke yena umhlophe uyindoda futhi. So now what Trump needs to do, he needs to waiver. It says President Trump must grant a waiver for Kane to assume the role, citing national interest as the reason. So because now he doesn't qualify, Kufanele ke njengoba engaqualify uKane lo, uTrump abe nento ethile isolo nje alifakelayo elizawumenza amkeleke ingaxoxisa indaba yakhe uDan Kane, abe sefake ukuthi fanele angene emsebenzini ngoba uzofezekisa izidingo nomdla wesizwe. yeah, Trump must write something to the Congress and say, because we need, the nation needs this person, we need him, it's national interest. Fanele ke uTrump abe nento ayibhalayo eyibhalela ke abaphethe kwiCongress, acacise ngesandla sakhe njengopresident ukuthi uyadingeka lo muntu udingwa sisizwe. But he doesn't qualify. Engaqualify njalo. We talk about DEI. We really want to see who is the DEI hire here. Sifuna ukubheka ukuthi kanye kanye singathi ungubani oyi-DEI hire apha. Okay, so in Los Angeles, 2 months ago, I think there was these wildfires. Phaya eLos Angeles ke kwinyanga ezimbini ezidlulileyo kuke kwakhona le yamililo. As wildfires tore through the hills of Los Angeles this month, Nansi ke le mililo ikrazula ngena gqobhoza phaya kweziya ndaba zaseLos Angeles. those on the right quickly boiled the crisis down to DEI. Abo ke baselulawulweni lwangase-right bayibeka esi sityholo bathi nantso ke imisebenzi ye-DEI. Seemingly because Los Angeles Mayor Karen Bass is the first woman and second black person to lead the city. Kuba ke kuyabonakala into yoba esi sityholo sihambelana nokuthi umeya waseLos Angeles Karen Bass ungowokuqala uba abe ngumfazi, okwesibini ungomnyama wesibini ukuba akhokhele kwesi sixeko. So this is why we have these fires now. The fires are burning because we have a black woman running the city. Bathi ke ingako sekunemililo njengoku ngoba kulawula umfazi pha. Right? And LA Fire Chief Christine Crowley, yes. Okay. U-LA ke umphathi Christine Chief umphathi okhoyo phaya ona 22 years. A 22-year fire veteran. Oh, ungumphathi okanye ungumsebenzi mlilo phaya for 22 years. Is the first woman and openly queer person to lead the department. Ungokuqala ongumfazi olithenwa obonakale okokuba ukhona ukukhokhela kule department. So you can see now, this is the mindset of Trump. We have fires, these uncontrollable fires in LA. Nansi ke ingqondo kaTrump. Naku ngoku sinemililo engalawulekiyo LA. Because we have a fire chief, who is a queer person. Kungoba kaloku into yoba ngoba bekhole emililo, umuntu okhona phaya okhokheleyo kwizicimamlilo lithenwa ngumfazi olithenwa. We have a woman, we have a black woman running the city. So what do you expect? Ngumfazi namfazi omnyama oyimeya. So nilindele ntoni ke?
So this is the mindset of Donald Trump. This is how he gaslights the people. ingqondo kaTrump ke sithetha ngayo nendlela azama ukujija ngayo ingqondo zabanye abantu. Then we have Chatfield, the US military representative to the NATO Military Committee. Sinaye ke uChatfield ngumphathi mkhosi naye kwi-NATO emele ke laa mkhosi wase-US. Right, and is one of only a handful of female Navy three-star officers Ungokuphela kwakhe ongumfazi onezitazi inkwekhwezi ezintathu oyi-officer phaya and was kumkhosi wezamanzi. and was the first woman to lead the Naval War College, a job she held until 23. Ungokuqala ukukhokhela kwi-Naval War College, umsebenzi ke athe wawufumana wada ke kwada kwaba ngu-2023. 7 April, it was reported that Chatfield had been removed from her NATO post by the Donald Trump administration. Nge-7 ka-April ke-2025 lo sikuye sifumana iingxelo zokuthi uChatfield ususiwe nguDonald Trump kwesi sicoco sakhe sokuba abe kwi-NATO. Ususwa nguDonald Trump ke norhulumente bakhe. The following day, a Pentagon spokesperson said that the Secretary of Defense removed Chatfield due to a loss of confidence in her ability to lead. Iyavakala ke ingxelo ngosuku olulandelayo kwi-Pentagon kwisithethi sayo okokuba ususiwe ke uChatfield kule ndawo yakhe yokuba ngulo mkhokheli ngenxa yento okokuba asinakumthemba ukuba lo msebenzi angawenza ngempumelelo. Okay, just to confirm, are we still together? Masike sithethe sisahamba kunye. Let me just check the time. Yes. So, I'm trying to finish up, Hey. but I don't know. 2, 3. So I don't know what we're going to do because We still at 10. I think we are not going to finish. Maybe can we just agree? Maybe we stop here, or what do we do? Let me just see how many slides. Yeah, it's still a lot. So I don't know. Post, are you there? Yes, so how many slides are left? Hello. Hello? Okay, because of Then time, I think let's stop here. We will try next week. yeah, you can. Yes. Yeah, but I hope we got a picture of what we are doing, where we want to go. Mm. Yeah, it was very clear. Thank you. All right, now let's close. Let's close with a word of prayer. Dear God, we thank you for this opportunity again of coming together and study what is happening around us. We thank you for the understanding of these messages. We are really learning a lot these days. Yeah, we thank you, Lord, for your love. We thank you for using teachers
to guide us. We thank you for everything you do for us. Thank you in the name of the Lord Jesus. Amen. Amen.